Үтүө күннэн биһиги күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн тоҕус томтордоох Чурапчыга кэлэн турабыт. Саха омук төрүт дьиэтэ балаҕан буолар. Саха омуга биһиги төрүттэрбит, өбүгэлэрбит балаҕаҥҥа кыстаан, сайылаан киһи буолан кэллэхтэрэ дии. Онтон билигин биһигиэхэ бу аныгы үйэҕэ элбэх киһи балаҕан туттар буолла. Саха ыалыгар тэлгэһэтигэр балаҕан элбиирэ олус кэрэхсэбиллээх. Билигин саха балаҕана элбии турар. Элбэх ыал тэлгэһэтигэр саха балаҕана дьэндэйэр. Бүгүн биһиги Пермяковтар дьиэ кэргэттэрин холобуругар көрүөхпүт, балаҕаны хайдах туттубуттарын, кинилэр наһаа кыстык, кып-кыраһыабай балаҕаннаахтар, ону эһиэхэ көрдөрүөхпүт, сырдатыахпыт. Ол курдук Ирина Дмитриевна уонна Михаил Михайлович Пермяковтарга биһиги ыалдьыттыы кэллибит. Дорооболорун, үтүө күнүнэн махтал ыалдьыттатан ыҥырбыккытыгар. Дьэ, эһиги дьиэ кэргэҥҥит бу тэлгэһэҕэ хаһан кэлбитэй, хаһан дьиэҕитин туттан аҕалаабыккытый, хайдах олохсуйбуккутуй манна? Оттон 1990 аллаахха бу манна бу хайбаныламмыт дьиэ туттубуппут. Анталла толоробут. Онтон дьэ бу тан биһи өбүгэлэрбит бары урут балаҕаҥҥа олордохторо дии. Ону биһи хайааммыт оҕолорбутун сахалыы тыыҥҥа иитээрибит бу балаҕан туттубуппут. Кыргыным оттон балаҕаҥҥа балаҕаҥҥа олорун наһаа баҕарар этэ. 2007 сыллаах тутуу. Онтон 2007 сылга бу саҕалааммыт туттаммыт бу оҥоттон кирбиппит. Хаһан киирбиккитий? Кытыһынча 2007 сыллаахха киирбиппит. 2006 хаҥалаан бараммыт. Бу Михаил бэйэтэ уолаттарынаан, сиэннэринээн көмөлөөн туппута. Это бу балаҕаны былыргы өбүгэлэрбит балаҕаннарын үтүктэмин оҥобутум. Мин төрөөбүт дойдубар балаҕаннар билигин да тураллар. Ол олору үтүктэммин бэйэм миэттэн оҕо сылдьаммын балаҕаҥҥа олоро сылдьыбытым. Төрөөбүт дойдубар диэн ханна? Төрөөбүт дойдум бу Хылан нэһилиэгин Түүйэ учаастага. Онно билигин даҕаны ол өбүгэлэрбит өтөхтөрүгэр, алаастарыгар балаҕаннар бааллар. Ону үтүктэммин, ону мэрэйдэммин аас бу былыргылыы сахалыы размерынан оҥорбутум эп. Олох уота туох копията диэххэ сөп Копията диэбит курдук. Олор билигин төһөрөттөр макет курдук Наарата гын баай гыналлар, хатты көһөлөөбөттөр, бу хатты көһөлөөх наарата киһи спокойно сытарыгар сөптөөх гына барытын былыргылыы сиэринэн-туомунан оҥорбутум. Ол да бу хаста хастаах буолар иһигэр? Бу буланна истиэнэтиттэн истиэнигэр истиэнэтигэр диэри 7 метр, 7 да 7-лээх диэн буолар. Оттон нааратыттан нааратыгар диэри 5 метр. Бир хостаах квартира курдук. Бу булнаттан теплай балаҕан. Кыһыҥҥылыы. Кыһыҥҥылыы кыһын олорун кыһын олорун сөп диэн. Газтаах буллаҕа дии. Газтаах оттон Бу биһиэхэ газ киирбитин кэннэ биһи уже газ киллэрбиппит. Ол иннинэ наар көмүлүөгүнэн һылытар этибит. Оттон сылытыыта хайдаҕый? Истиэнэтэ да. Истиэнэтэ буолааттан базальтах 10 сантиметр базальт уонна ис өттүгэр 5 сантиметр халыннаах хаптаһынынан истиэнэтин оҥорбутум. Ньыгынан киһи кыһын да кыстыан сөп диэн. Үөһэттэн эмиэ базальт сабыта. Онно бу эпилканан заваленка хабараанньа диэн бу эпилканан эмиэ утеплениялаах. Онон тымныы ханан да киирбэт. Хылас. Алтынньы дылы орооччубут. Хар түһүөр дылы олороҕут. Саас эрдэ Хар түһүөр дылы олоробут, таһаас эрдэ таххабыт. Онно алтынньыга дылы олоробут. Хайылык курдук. Оҕолорбут кэлэллэр, сиэннэрбит кэлэллэр. Иннэ бары манта мустабыт, оҕолорбутун, сиэннэрбитин сахалыы тыыҥҥа үөрэтэбит. Бу көмөлөк оһох диэн, бу сандалы остуол диэн, дьэнни курдук. Сахалыы эйгэ эйгэ баар эрэ буоллаҕына оҕолорбут сахалыыны ылынар буоллахтара дии. Онтон бу билигин биһи олохпут сүрдээх балысханы хайдан эрэр олохпут олото үчүгэйдээх даҕаны куһаҕаннаах даҕаны биһи оҕолорбут улаатаннар уже куоракка олороллор сиэннэрбит эмиэ куоракка оскуола үөрэнэллэр уһуйааҥҥа сылдьаллар ону манна кэлэнэ кини сахалыы тыын ылаллар Сөп. Ото сиэннэрбититтэн биир эрэ сиэммит ньууччалыы хаҥарар этэ. Ону биһи олох бу дьэ балаҕаҥҥа кэллин, эбээлээххэ кэллигит даҕаны хайаан да хакылыы хаҥараҕыт диэн. Сөп, онно то эйгэлээх буолан күн аайы манна көрө, истэ, тута, хаба сылдьар, амса сылдьар буоланнар, кинилэр бу сахалыы тыыны олох мантан ылаллар диибин. Ол иһин олох эйгэ хайаан даҕаны бу оҕо оҕолорбутун сахалыы тыыҥҥа иитиигэ олох сүрдээх наадалаах. Отон иһи сиэннэргэ тоҕото мин кыра эрдэхпинэ балаҕаҥҥа улааппытым диэхтэрин сөп була балаҕаҥҥа хайылыыр этим диэн наһаа үчүгэй Улахан сиэннэр бу балаҕаны бэйэлэрэ тутуспуттара. Сөп оннуттан балаҕан осо туох баһылаах ото былыр биһи өбүгэлэрбит бэйэлэрэ даҕаны оннук толкуйдааннар били киэҥ хэп уонна манна туох да хоһо да туга да суох буолан эн бэйэ-бэйэҥ кытта сибээстээххин наар наар көрө сылдьаҕын ким баарын көрө сылдьаҕын оҕолорбут сиэннэрбит эмиэ онно наһаа сөбүлүүллэр ол дьиэлэригэр олор барбыт күнү быһа манна сылдьабыт киэһэ утуйаргар бараллар Аны киһи хатар хынньан хынньанаан Ола атын эйгэ буоллаа дии Остуолга олорон эбиттибит, оттон кыратык хытан хынньанан ылабыт диэбит. Чэ билин киирэн иһин көрөбүт да. Дьэ көрүөххэйиҥ эрэ, хайдах курдук кинилэр балаҕаннаахтарын, наһаа үчүгдиктэринэн олороллор. Эчи кини сырдыга, онно ханна эрэ эринэн бүтүрүн наһаа дизайнерскай баай көрүүлээх эбит диэн мин ханаатым. Тугуттан бу балаҕан чарапчыта диэ. Батта. Бу балаҕан чарапчыта, ону бу эмиэ аҕабыт бэйэтэ усана уус Хөп, ол иһин буола бу иэҕэн эмиэ былыргыны былыргы били иэҕии күрүөнү боҕодьулаан оҥорбута һэ. Ото биһи наһаа оннук олох түҥ былыргы лыы хайаабаппыт. Ото все-таки сайдыылаах олоххо аныгылатан диэн оттон оҥоро хатаатыбыт. Осон оттон уонна бэйэн сынньанаргар даҕаны кэпсэтэргэр, сэлэһэргэр, бэйэ-бэйэн кытта алтыһаргар сүрдээх табыгастаах дии саныыбын. Ой, сибэккилэринэн киэргэппиттэр. Наһаа үчүгэй киэргэннээхтэр, сибэккилэрдээхтэр. Чэрэ, күндү мааны ыалдьытта киирин. Оо, көрүм эрэ бу. Ыраастаан киирэбит. Ыраастанан алтан чуорааны тыаһатан киирэбит. Сөп. Дьэ, мантан хаҕылыхай. Хахалы халындардаах эбиккит. Чэрэ, ыалдьыттар кэлбиттэринэ оттон көмүлүөкпүтүн уматыахха. Сөп. Чото бу ити аҥабыт эппитин курдук. Бу ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Онон көмүлүөкпүтүн уматабыт. Тохтааччыбыт. Онон томмут. Хайаан даҕаны сотору-сотору аһатаан. Аабыппытыттан көрдөһөбүт. Ыалдьыттар кэллэхтэринэ эмиэ түнүк аһатабыт. Ыалдьыттар көрбүттэринэн аабыппытын оттон көрдөрүөхпүт. Махтал, наһаа үчүгэй. Вот он баҕардахха даайы көмүлүөк оттор диэн наһаа үчүгэй. Оннотон сылааһа, сылааһынан илгиэрэ. Көмүлүөк уот тыаһа, Уот тыаһа. Кини сылааһа. Ото бу өһүөтэ гин барыта дьоно эмиэ туохта? Бу барыта былыргылыы. Былыргылыы өһүө. Бу хаттык өһүөтэн бу баардыгар. Икки мас буолар эбит бу. Истиэнэтэ онтон таһыгар бу хаттык өһүөдэ. Икки сөһүө. Оччоҕуна бу истиэнэ удук тэйэн берер. Оччо наара оронун кэтириир. Кэтирээн биэрэр. Наара оронун кэтирир, ону биһи олороргор билин бу истиэнэ анньылла сылдьыбат буолар былаан. Бу туга хаттык өһүөтэ оҥороллор. Ошонно мантан Местен мантан хайыр. Киһи олордо төбөтө охсулла олорор. Онно бу кэтити булланна наара кэтитэ эмиэ кэтит буолуохтаах. Анара дьоно эмиэ худук сыталлар утуйа биһи манна утуйааччыбыт. Пакыналлар дии. Олора балаҕан тугун эрэ биэр хатаннар. Быһытын эрэ биэр Оны немец муннукта. Бу буланна аас былыргылыы размерынан киһи хытан ханньана арыын диэби курдук. Бити загородкалар инде бати былыргылыы инде загородкалар. Макет оҥороххун сөбөбүтти хайдах хахалы балаҕаны туттууга диэн. Оттон тоннук туох специальный кинигэ бар дии. Хака балаҕана диэн ити кимэрэ. Ол ону көрөбүн, көрбүтүм барытын. Онно ол олору сылдьыбыт балаҕаннарын барытын размерын мэрэйдээн ыллаам дии. Онно онно түн бу бутун көр тачыгыран наайыр. Онон бу былыргылар маннык немец муннуктууллар эбит. Бу немец муннук диэн бу. Бу. Иһигэр киирэр Иһигэр бу да киирэр. Ити былыр кыахтаах дьон эти немец муннуктууллар эбит сөп. Ону ол ити ол аҕабыт өтөҕөр көрбүтэр ровно маны немец муннуктаах этэ. Оля кудура крыһыбай байды. Оннук эбит дикти. Остуолба гыналлар ди. Остуолба гыналлар. Бағанайда. Ол гынан барыта ол урукку былыргы дьоннор бары оннук маннык оҥорор туохтара суох булла дии. Кыахтар маны остуолбалаах ону ол кэнниэр холо утуйар Арычча таҥастарын хэннэлээх кыахтаах дьоннор немецкэ муннуктаах. Бағана турар буолар. Буолар. Ол Онтон немец муннук бу оттон арыйда туга булар. Хайдан истэҕэ немец муннук кэлбит буолуон сөп кэнники. Хадары хос быһыы курдук буолар. Онну курдук. Сөп уонна Бу мемирбитин Ото бу ото олох хахалы ыскаап иин диэн олох хайыы иликпит. Ол иһин балаана бу урукку мебель ыламы бу кыыһым реставрациялаан, кырааскалаан бу былыргыга эмиэ чугаһатаммыт оҥорбуппут сөп. Оннотон туох диэн аныгылатаммыт холобура наһаа былыргы буолбакка эрэ аныгы сиэргэ бу аныгы дьон тугар вкуһугар сөп түбэһиннэрэн оҥоро сатыыбын бэйэм сөп уонна главное киһи сынньанар дуоһуйар миэстэтэ буолуон баҕарабын сөп оннотон былыр маннык туох диэн баар дии балаҕаннарга маннык хаппахчы диэн баар онно биһи бэйэбит үс оҕолоохпут оҕотох кыыстаахпыт ол бу кини хаппахчыта сөп ото билин манна утуйбат да буола бу кини хаппахчыта манна кини утуйар уонна аалыта уолаттар ол онон биһиги онон утуйабыт оно Отор былыргыла кини хада хаппахчылара курдук намара курдук хос курдук буолара. Аны биһи бу кэҥэтэн диэбит курдук. Сөп. Онно манна бу былыргы бэйэбит дьоннорбут ийэлэрбит, эбэлэрбит маллара баар бохото хаамай киэн туттар малбыт бу аҕабыт эбэтин туга эбэтиттэн кэлбит хоппото сөп ону буоллаҕына бу бэйэтэ өрүмүөннээн биэрбитэ ону мин маны реставрациялаары гыммытым сөп ол гынан баран бу олох былыргы бэйэтин тугунан турар наһаа үчүгэйдик краскатынан турар хатах краскалаабыттар бу олох уонна бу олох ырааттаҕа диэбэтта уонна олох краската сүтэрбэт эбит ол бу хаама оттон күндү мал буолан эмиэ турар уоннаттан мин мин бэйэм ийэм иистэнньэҥ этэ Хэп онно булаана бу ийэм туга кыптыйа былыргы кыптыйа Хытыы да хытыы бөҕө буллаҕа дии туттан хэп оттон улахаҥҥа туттабыт хэп уонна бу кини илиитин сылааһын иҥэрбит кыптыйа манна турар сөп оннуттан бу биэримэ хаамай он ха күндүтүк ханыым бу ийэм баха сүйэ 19 үйэтэ дуу олох то чуолкайын билбэппин гынан баран бу ийэм эмиэ урут сайом диэн баар этэ ол онтугатын угар бу туох диэн сайом заем он сайом дииллэр этэ онон угар бассары олох маһаанырык мелкэй гына вышивкаламмыт бу ийэм бэйэтэ тикпит туга көрүн манна бу тугун сабын дьүһүнэ барбатаҕын бу хас үйэ буолбута буолуой сарыы туох сумка диир буллахпыт дии бу кумааһынньык кумааһынньык кыра дио олох массыҥканан тигиллибит курдук дии тигиллибит курдук haa күндү ол оннуттан тутта тэрилбит дьоммут сэппэрээтэрдэрэ чох өтүүктэрэ игин оттон барыта манна киллэрэммит оҕолорбутугар билиһиннэрэ диэммит киллэрэбит ону сө манна ситэри долбуур оҥорон бараммыт онно эмиэ киллэриммит дьэ хайы уурталы этибит сөп онно туспа муннук курдук туспа муннук курдук ото Ирина Дмитриевна бэйэн истэнэҕин баһалаахта эмиэ ото бу бартын бэйэм оҥоробун тигэбин оттон тугунан сылынан уларыта сылдьабын мантыкабын ээ дьүһүнүн уларытаҕын атын атын уже атын эмиэ баар диэбит курдук оҥоробун оттон били сэргэхситэн иһэбин диэбит курдук сөп били оҕолор кэлэллэрэ хайын мустарбытыгар улартан биэрэн иһэбин биир сыл бу биир сыл атын диэбит курдук бу көрүн олоппосторо эмиэ онтон эмиэ ити боҥожулаан ото барыта урукку маллар киллэрим Ото бу хас сыллаахха киирдибит диэбиккит иккитинчи хэттэ диэбиккит аа бу маска тиген сып-сырдыгынан турар диэн аны бу маны бу аҕабыт маны хотоору гыммытым мин пропитканан Ону аҕабыт олох олох тугунан да хотторбото, ол бэйэтинэн турар бу. Былыргылыы турдун диэн былыргылыы былыргылар киниттэн оннук тугунан хоппоттор булай. Тугунан да хоппоттор этэ буолла. Турдун диэн бу маннык краскалаабытахпытыттан. Ата холобура онооҕор чааһынай дьиэ 5 сылынан иин хандара истиэнтэ хараарар диэһинэ буллаҕына бу иккитинчи хэттэ сылтан быһа турар диэтэххэ шүдүк турар. Оттон бу баҕар түннүгүттэн иин буолуо. Түннүгүн уотун сырдыга киириитэ Оннук буолуо. Ол иһин бу манна хайабыт дьайбата буолуо. Бу ити ити аата биһи аҕыс сыл буоллаа дии киирбиппит. Он олох хамсыы хамсаабат ээ. Хамсыы илик олох. Холура түһэн иһин хаалааччыбыт ону холура маннык ити уот игин да пробатынан көрдөххө олох улаханнык хамсаабакка турар. Аны туран бу туохтаах эбиккитти. Төгүрүк остуоллаахтар хэп. Пермяковтар уонна талах олоппостоохтор. Талах олоппос. Ким оҕордой маны? Бу билэр киһибит оҥорон бэлэхтээбитэ. Бу балаҕаҥҥа киирбиппитигэр. Бу талах олоппос то бэме улахан сиэннэрбитин манна олордобут улааттары диэммит сөп. Оннуттан бу камелек иһитин үрдээн сөбүлээмин туттабыт. Холобура Чэй киэнэ буоллун, балык киэнэ буоллун, быырпах киэнэ буоллун. Дьоно баһаасса дьэ биһиэхэ кэлбиччэ быырпахта, хөрүүн быырпахта иһэҥҥит Ой, барын. махтал. Баһаастан ол Аха. Оператор Нуржаны олорор диистим. Э бу Сөрүүн наһаа үчүгэй кыдьык иһитти. Ити Олох быыппах мас иһитэ диэн. чороон курдук ти. Туспа буолар да быыппах иһитэ диэн иһэхэ. Бу манна олорор да. Туспа бөҕө буллаҕа дии. Ол туохтар туос иһиттэри көрөбүн. Ити туос иһиттэр эмиэ эдьиийдэрбит оҥорон бэлэхтээбиттэрэ. Эмиэ манна балаҕаҥҥа киирбиппитэ. Дьэ мин ото туоһунан дьарыктаммаппын. Олох наһаа үчүгэй маны киһи кута сүрэ тохтуур балаҕан эбит кыдьык. Аны хараххын иһэн бараҥҥын ойуулаан көрдөххүнэ уонна ардах иһин түһэ турар кэмигэр бу көмүлүөк умайа турар. Наһаа да астык буолуо диин. Үчүгэй онтон сылаас баҕайы кэлэр, оҕолор бары манна сылдьаллар, кыралыын, улаханныын. Наһаа үчүгэй эйгэ буолар. Дии. Оттон билин дьон барыта бары биһиэхэ гаас киирэн дьон барыта осону олоҕо даҕаны тубуста уонна бары дьиэ благоустройство буллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына маннык эйгэ олох олох атын. Дии. Аха, холор эн бэйэбээн кытта алтыһарга, бэйэбээн атын кытта кэпсэтэргэ, осена бу балаҕан саамай бу дьиэ кэргэни сомоҕолуур, түмэр баҕайы эбит диэммит дьоттон бу биһи эһэт аҕыс сыл олорон бараммыт инньэ диэн түмүккэ кэллибит. Мин бэйэм оттон отуттан таххаһал оҕо иитиитигэр үлэлиибин. Онтон сүүрбэтэ 20 сылын этнопедагог диэнэн үлэлиибин. Ол аата мин бу кыра оҕолору сахалыы тыыҥҥа иитэбин. Ол иһин олох бэйэбиттэн хайаан да эйгэ барда баар буолуохтаах диэммин, оннуттан бэйэм үлэлиир уһуйааммар эмиэ ону маннык эйгэни эмиэ тэрийэн олоробун. Сөп, оннуттан республика үрдүнэн даҕаны маннык тылбыт сүтэн эрэ диэн наһаа проблема буллабыт да. Оннук. Оннуттан бу үгэстэрбит, сиэрдэрбит, томнарбыт наһаа сүтэн эрэллэр диэн, ону үрдэ улахан оттон проблема буолан кэпсэтии бара турар дии. Ол онно хайааммын оттон наар төрөппүттэрбин, бэйэм да оҕолорбун, наар ба сахалыы иитиигэ, үгэстэргэ, сиэргэ-туомҥа наар уһуйа, чугаһата сатыыбыт. Ону оттон бэҕэт тиэргэҥҥититтэн ону хаҕалаабыккыт олус үчүгэй, бэйэн холобургунан, бу төрөппүттэргэ даҕаны эн холобур буолар буллаҕын дии оҕолорун төрөппүттэригэр. Атын Үөрэтэр кэлэн көрөр киһи элбэх. Сөп. Оннуттан бу биһэрэ буолбата бу Чурапчы улууһугар дьоннор наһаа балаҕаны туттар буол сэргээн эрэллэр. Отон Ол наһаа опсайынан үөрүүлээх. Чурапчыгара буолбатах саха иһиригэр наһаа элбэх киһиттэн истэбин мин бу элбэх хаһаайкаттан хахалыы балаҕан диэн бу Бу. маны баҕа санаалаахпын, ыра санаам оннук диэн Оннук. хаһан эмит туттуом диэн. Биһиттэн дьигинэ олоҥ уруккаттан баҕарар этибит. Оннуттан дьэ бу бу кэлин дьэ олоххо киллэрдибит. Оннуттан онтон наһаа үөрэбин, астынабын балаҕаннаахпыттан. Наһаа үчүгэй. Сайылыкка такар курдук ылгыбититтэн көһөн кэлэбит. Көһөн кэлэбит оҕолорбут. Ыам ыйыгар такаҕыт. Ньукуолуҥҥа таккабыт оҕолорбут кэлэл. Кусяманы онно. Ону таһырдьа итинэ хатыммыты хайаан да халама ыйатабыт. Ону дьэ куспутун манна ааманы маны кус куспутун хийбит онтон ыла дьэ олоробут. Олус үчүгэй үгэсти аны оҕолоргут даҕаны кэтэһэллэрэ буолуо Кэтэһэллэр Ньукуолуну. онтон аны дьэ күһүн баралларыгар дьэ эмиэ манна барыларын аһатан-сиэтэн дьэ атаартан манна оһохпутун оттон атаарын атаартыыбыт. Дьэ кыһыны быһа кэтэһээхтииллэр манна кэлэллэрин. Оттон эн Михаил Михайлович эдэр хаһаайыттарга балаҕан туттуон баҕарар ыал аҕаларыгар тугу сүбэлиэн этэй? Онтон бу балаҕаны усунан сахалыы оҕус сурдук туохтаан оҥорор ордук дии саныыбын. Били сорохтор Былыргы үгэһи тутуһан. Былыргы балаҕан тугун тутуһан оҥоруохха наада диибин. Билим хор дьоннор ити бу астуба турараллар, ити хатты көһөлөөбөттөр, онтугдар ис өттүттэн тас өттүттэн кындаха балаан курдук буолла дии. Угунан баран аас былыргыны былыргыга хайаабат диэмин ордук тугун биэрбэт быһыытын таһаатын. Ол иһин оҥостор булнахтарына ордук сахалыы тугу да диэхэ Атын оҕото бастаан үчүгэй бэлэмнэнэн, үөрэтэн, чинчийэн бараҥҥыт киирин гербулаанди туттууга. Бэйэм ол оҥосторбор өбүгэлэрим баллаҕыннарын барытын чертежтаан, барытын мээрэйдээн, мантан маныаха диэри бачча эбит, мантан маныаха диэри бачча үрдүктээх диэн барытын туохтаан оҥоруохха наада. Ааҕан, суоттаан. Отон материалгытын хайдах гыммыккытый бэйэҕит манна устуруустаабыккыт, сигинти бэлэмнээбиккит дуу, эбэтэр бэлэми барытын ылбыккыт дуу? Төһө онно материал барбытай? Ата бу материалын аз бэйэмин ис өттө үчүгэй, сырдык, ыраас булун диэммин. Тоох бар инструмеммин барытын хытыылаан, холора инструмент куһаан буллаанда көстүүтэ эмиэ куһаан булар. Баас баты гладкай буолуохтаах. Олох шлифовкалаах курдук. Оттон у нас уструһун бэти шлифовкалаах курдук гына ылыахтаах. Самое главное инструмент үчүгэй надо уһанарга, үлэлииргэ. Бэйэм оттон урут туохха үлэлии сылдьыбытым столяр столяр этим бытовой комбинакка столярды сылдьыбытым. Инньэ гынан онтугум хин бэриллэн хин уһанарга үөрүйэхпин. Но бытовойга ол инньэнэ ювелирды сылдьыбытым. Онон бу уһанарга тутууга хин эрдэттэн бэлэмнээх буоллаҕым дии. Онно ол өбүгэлэр туохтарын тутуһаммын оҥорбутум таһын бу иһин табылынна кэргэним үөрэ астынар аҕа дьоннор эмиэ көрөн туохтууллар үчүгэй үчүгэй диэн сыананы биэрэллэр гынан эмиэ астынабын. Дэл бахты кэлэн сүбэгин ылан барааччылар. Сүбэлэтэн бараннар туттубут ыаллар баар булахтара дии. Баар буоллахтара дии. Кэлэн хотор-хотор кэлэн муостатын даҕаны кэлэн мээрэйдээн бараллар, түннүгүн даҕаны элбэх киһи кэлэн тутта сылдьан кэлэн сүбэ-ама ылан бараллар. Сүбэлэтэр киһи элбэх. Анта эн барылара худук оннук гынан маннык гынан диэмэн хөбөлүүр булдаам. Бэлэр манна кэлэннэр хөбөлөтөллөр. Ата кыһын манан ханан даҕаны кырырбат, үрбэт иһинде. Охо, отто барыта бу утеплениела барыта былыргылыы оҥоһулу. Бу барыта канапаҕла кырбы. Онна истиэнэтэ буллаана ол этэбин уаһантымытыр базальтах тас өттүгэр ити саҥа материал изоспан изоспаннаах иһинэн изоспаннаах онно бу истиэнэтигэр булана кулар хороктор манна изоспаны сразу тутан иһэллэр оччоҕуна истиэнэ аттаҕына ол аны маҥхайан көстө сылдьар истиэнэтэ кэнниттэн дыбыппы туппутум дыбыппы диэнтэн мас дьүһүн мас дьүһүнүн курдук материал баар бытта ону туттахына кыратык аттаҕына ол дыбыппын биллэрбэт эмиэ мас курдук дьүһүнээх Онон бу истиэнэ истиэнэтин хаптаһынынан оҥорор буоллахтарына ДВП тутуохтарына тоҕо дьиэҕинэ кыратык аттаҕына ол изоспанна маҥхайан көстө турбакында. Биһэн оннук токкуйдаан туттаҕан дьэ оҥордоҕун дьэ. Бэйэм токкуйбунан. Отто да мин ол бастаан үөрэппитим ол өбүгэлэрим балаҕаннарын хайдах оҥорбуттарын кинилэр оҥорбуттара аас просто быһах биитэ баппат ынырык үчүгэйдик ыпсарбыттар этэ. Ону көрөммүн барыта хааска түһэрэммин ону түктэммин оҕобутум. Ата бу уоккут буллаҕына үрдүнэн буолбатах эбитти, истиэнэлэринэн эбитти. Аһаанны тоҕо инник диэн хайаатыгыт уонна ыһырдыгы биэрэр да холобура бу ыһырдыкка олоробутчу билигин. Онтон киһэ бу Кэһэн хааттон ити улахан дьиэлэ курдук ыһырдык буолбатах. Потому что бу ойоҕоһунан кыра лампалар буоллахтара дии. А так маны үһэ төр улахан туга суох. Бу ким хартыыналара тураллар юнна? Бу сиэммит уруһуйдуур. Сиэммит уруһуйдаата хайаан да ол балааҥҥа диэн уруһуйда ити былырыын уруһуйдаабыта, ол быйыл уруһуйдаабыта. Аҕала хайаан да бэйэлэрин туохтарын Иккис класс оҕото маннык уруһуйдуур да? Оо, туохха хаджарда? Художественный хаджар баһалаах. Эн болороҕун да? Ой, Өбүгэлэрбит. Ити мин ийэм аҕам ол Михаил ийэтэ аҕата. Бирге төрөөх хаһыаҕытый бу? Бэһиэҕитте? Биһи бииргэ төрөөбүт алтыабыт Бу ким эн дьонун Ити мин мин дьонум. Дмитриевна бая тураҕын да? Мин ити ити ийэбэр көтөхтөр. Эй, кыра оҕо. Знаешь, балаҕаҥҥа олох төрүттэргин көрөн олороҥун. Көрө олоробут. Знаешь, диктеринен олорор эбиккит. Күндү көрөөччүлэр оттон Эһиги саха ыалыгар уопсайынан тиэргэнигэр балаҕаннаах буллаҕына уопсайынан наһаа үчүгэй диэн тыл хайдарытын бассыбата буолуо. Хайдары аха сахабын диэн мин сахабын сахабын диэн хананан оҕолорго өбүгэлэргин кытта хибээстээх курдук буолаҕын курдук дии буонна хадара алгыһын тиийэр курдук буолар бааһынаан тиийэр курдук буолар холобура Ханнык баҕара түгэҥҥэ оһохпутун уматаммыт, көрдөһөн ааттаһан, аһатан-сиэтэн, хайата ханаан да чэпчиир, уну бэйэн дүбөҕөх курдук хананаҕын. Дууһаан сынньанар, уоскуйар сирин үһүрэ буолар булаайдьы. Оттон киһи бэйэн бэйэҕэр хаалар, хаалыаххын да сөп, уонна этэргэ дылы олох манна холоро мин дьоммут туохтара баар курдук тыыннара баар курдук хатар хас биирдии туттар тэрилбит дьоммут киэннэрэ барта оны ханата туруна хатар наһаа күндү олох хаамай эдэргэ киһи кута-хүрэ тохтуур маллара буолаллар. Хандара бу өбүгэлэргин кытта силбэһэр, туох курдук да, вместе курдук Холобура, дьиэн европейскай буоллаҕына, манна ол олох атын эйгэ буолла, хахалы эйгэ. Ол иһин холобура барыта киһи ханаатын иһинэн буолуохтаах холобура. Биһи туох барытын үтүө ханаабытын барытын уураммыт истэри тастан оҥорор буоллахпыт дии. Оҕолор бир эмиэ оннук буолаллар, ол иһин бары наһаа тардыһаллар. Ирина Дмитриевна Михаил Михайлович эйиэхэ улахан махтал, бу курдук сахалыы тыыннаах дьиэ кэргэҥҥэ кэлэн ыалдьытаабыппытыгар, маннык кэрэ балаҕаны көрбүппүтүгэр, уонна эһиги биһи көрөөччүлэрбитигэр, эдэр ыалга, балаҕан туттуон баҕалаах ыалга кыра сүбэни уонна туора түмүктүүр тылы бэҕэтиттэн этиэххит Чоттон бастатан туран иһэхэ эмиэ махтанабыт. Бу холура биһи балаҕаммытын истэн, билэн, кэлэн бу норуокка кэпсээри кэлбиккитигэр. Оннуттан биһи баҕарыа этибит саха буоларбыт быһыытынан бары маннык баҕа санаабытын толоруохайын, ким балаҕан туттуон баҕардарга, баҕарар ыалларга сүбэ-ама биэриэхпитин сөп. Оннуттан ити бу биһиэхэ да тутулуктан кэпсээтибит, онтон эмиэ көрөн үөрэниэххитин сөп. Оннуттан балаҕан баар эбит саамай бу дьиэ кэргэни хомоҕолуур, биир эйгэҕэ, биир өйгө-санааҕа түмэр сир дии санаатыбыт. Онон оттон эдэр дьоннор холобурдалын, тэлгэһэҕитигэр балаҕанна туттун, төрөтөр оҕолорго төлкөлөннүннэр, дьиэ иһэ оҕо саҥатынан туоллун, оннуттан алгыстаах баҕа санаабыт иһэҕэ тиийдин диэн баҕарабыт. Махтал, Ирина Дмитриевна. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.